warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kali ini Rafa punya mainan baru ya. Mau unboxing mainan baru, yaitu apa nih Dek? Ini mainan kereta api ya, baru datang. Oke, namanya sana sini buka. Langsung dibuka aja ya. Ayo kita buka. Berapa Dek? Coba hitung. Coba hitung sini. Satu, dua, tiga, empat. Oh, ada Ada empat. Coba ya. Kayak di stadion. Wih, ini gerbongnya. Ngangkut apa nih Dek? Ngangkut batu bara. Ini apa bisa pakai nggak? Iya. Ini juga. Wih, ini gerbong tangki itu Dek. Ini kayaknya ini. Oh, Rafa mau pasang relnya. Di Rafa bisa nih. Oh, bisa. Udah pasang deh ya. Tuh. Nah, Kayak ini pasangnya Dek. Iya bener Ini satu lagi. Wih, gerbong yang kosongnya tuh. Bagusnya. Juga ini mau dipasang. Pasang Dek. Ini kayaknya ini bagus amat. Ini ayah mau masang baterainya ya. Dipasang relnya deh. Panjangnya. Nah, ikut aja ya. Pasang baterai. Udah dipasang, udah jadi deh. Mana tuh? Udah. Dipasang dulu. Tidaknya. Bentar ya, polanya tuh. Pasang relnya udah beres. Yuk sekarang kita pasang baterainya. Wih, jalan. Ada lampunya juga. Oke, pasang tutup dulu awas. Yang mana ya? Yang mana?